Yes, Lord. God bless. God bless you. Feliz meinta. Bendicion di Dios. Conta di mirabo. God bless you. Dios bendiciona rumana aki. na bo Dios. Worship Him. Praise the Lord. Nos a reuní aki. Na papiamento, nos a reuní. Nos a reuní aki pa adorá i alabá bo Dios. Nos a reuní, nos a reuní aki pa adorá i alabá bo Dios. Nos a reuní, nos a reuní aki pa adorá i alabá bo Señor. Alsa bo mannan na bo Dios adorá. Adorá Cristo Jesús. Laga nos lubida nos mes. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i ador'é. I ador'é. Laga nos lubida nos mes. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i ador'é. Laga nos lubida nos mes i konsentrá na dje i adorá. Señor, alsa bo mannan adorá bo Dios. Adorá Cristo Jesús. Oh Señor, adorá. Adorá Cristo Jesús. Ador'é, adorá nos Dios. Adorá Cristo Jesús. Aleluya. Gloria na nos Dios. Oh Señor, nos ta alsa bo, Señor. Nos ta stima bo, oh Señor. Oh Señor, nos ta bini serka bo un bia mas. Oh Señor, nos ta bini ku kurasonnan abrí. Oh Señor, ku kurasonnan kisas ku dolor, ku kurasonnan ku tristesa. Pero Señor, apesar di nos situashon, nos ta bini en buska di bo. Esun ku tin poder, esun ku ta kapas. Nos ta bini serka bo pa bo kambia nos situashonnan, pa bo kambia nos sirkunstanshanan. Oh Señor, risibí nos, risibí nos kurasonnan reseptivo. Risibí, oh Tata, i yega, yena, oh Señor, ku bo presensia den e lugar aki. I risibí nos adorashon. Oh Señor, nos ta alabá bo. Nos ta alabá bo, oh Señor, adorá. Adorá Cristo Jesús. Adoré, adorá nos Dios. Aleluya. Gloria na nos Señor. Awe mejita. Nos di Señor, bo so meresé tur honor. Paso kada dia di nobo, bo grasia ta sufisiente pa nos. Den kada sirkunstansha bo ta tei huntu ku nos. Bo lo a laga nos na kaya, o Señor. P'esei nos ta adorá bo, nos ta alabá bo. Apesar ku tin bia nos ta hasi kosnan, pero Señor, bo grasia ta sufisiente. Bo grasia ta yega serka nos. Bo grasia ta kore nos tras. I bo grasia ta bisa nos, No, nos no ta laga bo bai. Mi no ta laga bo bai te na momento ku bo entrega. P'esei, o Señor, nos ta bai kanta Goodness of God, e bondat di Dios. Goodness of God. Love you. For your mercy never fails me. Goodness of God. Bo bondat ta kompañá mi tur momento di mi bida. Bo ta huntu ku mi. O Señor, kada mejinta ku nos lanta, nos abri nos wowo, nos ta yama bo danki, o Señor. Danki pa ta bon ku nos, o Señor. Danki pa bo fieldat, o Señor. I nos ta alabá bo, Señor. I love you, Lord. I love you, Lord, for your mercy. For your mercy never fails me. All my days, all my days, I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I sing, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life, and all my life you have been faithful. Oh, yes, you did. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me. You have led me through the fire in darkest night. In darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life, and all my life you have been faithful. Oh, yes, you did. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness, your goodness. Your goodness is running after. Oh, your goodness is running after. It's running after me. With my life laid down. I give it to you. Your goodness is running after, it's running after me. Mi ke tende boso kanta, your goodness, your, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life, and all my life you have been faithful. Oh, yes, you did. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Ika kanta, "Henter mi bida bo ta fiel" na papiamento. Henter mi bida bo ta fiel, Dios. Henter mi bida bo ta mas ku bon. Henter mi bida bo ta mas ku bon. Ku tur mi ser i mi aliento, tur mi ser i mi aliento. Lo mi kanta, di grasia di Dios lo mi kanta. Lo mi kanta, di grasia di Dios lo mi kanta, lo mi kanta, di grasia di Dios. Aleluya. Gloria na nos Dios. I un aplouso. E meresé su grasia. Unda nos lo tabata sin su grasia. Awe. Thank you, Señor. Thank you, Señor. Nos ta sigui kanta. Pa Señor. Bo meresé gloria i honra. Bo meresé gloria i honra, Señor. Nos ta alsa nos mannan awe mainta na bo, Señor. Bo abo so ta digno. Bo so, Señor. Bo so, Señor, meresé tur honor, Señor. Abo, o Señor, a hasi kosnan grandi pa nos. Nos a nos ta konfia den bo, o Señor, den bo grandesa, den bo poder awe mei pa transformá bidanan, o Señor. Nos ta kere den e milagernan ku no ta solamente den pasado, pero, Señor, ku bo ta sigui obrando. P'esei nos ta alabá bo. Bo meresé, o Señor. Bo meresé. Bo meresé gloria i honra i e honra. Alsa bo mannan. Ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra. Ku nos man, ku nos man alsa na bo, Señor, nos ta adorá. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo, niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo, niun manera bo, Señor. Bo meresé, bo meresé gloria i e honra. Ku nos mannan alsá, ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá bo so. Bo meresé gloria i e honra, i e honra. Ku nos mannan alsá, ku nos man alsá na bo, Señor, nos ta adorá. Grandi bo ta, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo. Niun manera bo, Señor, grandi bo ta, bo ta hasidor di milager. No tin niun manera bo, niun manera bo, niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo, mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra, duna bo alabansa, bo ta digno, bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria, mi ta duna bo honra, duna bo alabansa, bo ta digno, bo ta digno, oh mi ta duna bo, mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra, duna bo alabansa, bo ta digno, bo ta digno, oh Señor. Bo ta hasidor, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera. Niun manera bo Señor grandi bo ta, bo ta hasidor di milager, no tin niun manera bo, niun manera bo, niun manera bo Señor, niun manera bo. Niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor, niun manera bo, Señor. Gloria na bo, Señor. Gloria na bo, Tata. Gloria pa ta bon pa nos. Gloria pa bo fieldad, oh Señor. I nos ta sigui kanta. Mi ta sirbi un Dios ku ta maravioso. Osea, su amor, su grasia, su bondat a yega te aya. No import'é kon leu nos a bai. No import'é kon leu e lamchi a bai. El a laga esnan atras, el a bai en buska di esun pèrdí. Mi ta bisa bo e mainta, si ta abo so Señor mester a salba. Abo so el a sakrifiká tur kos pa e salba bo, pasobra e ta stima bo. E ta un Dios ku ta maravioso. Su amor a pasa bareranan, su amor a pasa piká. Grasia tabata sufisiente i el a alkansá nos i a reskatá nos. P'esei nos ta dun'El tur gloria awe meinta. Nos ta hals'El awe meinta haltu. O Señor, pasobra Bo ta digno. Bo ta e Dios ku ta maravioso. Bo ta e Dios bon. Nos ta alabá Bo. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria i honor. Ricibi e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa, no ta importa den ki kondishon maya mi a den. Un koso mi sa, koso mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i honor, Señor, risibí e gloria i tur honor, Señor, ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, no ta importá den ki kondishon maya mi a den. Un koso mi sa, koso mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios ku ta maravioso. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi, oh Señor, ricibi e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa, no ta importa den ki kondishon maya mi a den. Un koso mi sa, koso mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta. Risibi e gloria, honor, Señor, risibi e gloria i tur honor, Señor, ta bo a lanta mi. Bo forsa i amor no ta importa, oh Dios, den ki kondishon maya mi a den. Un koso mi sa, koso mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta. Ban bis'é un bia mas, Risibí e gloria i honor, risibí e gloria i tur honor, Señor, ta bo a lanta mi. Ku bo forsa i amor no ta importa, oh Dios, den ki kondishon maya mi a den. Un koso mi sa, un koso mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, bis'é. Kuantu mi ta stim'é, lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Kuantu mi ta stim'é. Aleluya, gloria na su nomber. Nos Dios ta bon pa ku nos. O ki gran Dios nos ta sirbi. Bo sa, Señor su presencia ta move akinan meimei di nos. Su presencia t'ei akinan. Bo sa kaminda su presencia ta, situacionnan ta cambia, circunstancianan mester cambia. Paso kaminda su presencia ta tin poder transformador. Bo ta sinti el e ta move aki den e cas aki. Nos ta bay canta e ora. Pa fe nos ta bay canta we den e Dios cu su presencia ta ey y e Dios di milager cu ta haci lo imposibel posibel. Bo ta kinan. Bo ta kinan nos ta sinti bo move. P'esei nos ta adorá bo, Señor. Nos ta adorá bo, Señor, ku tur loke ku tin den nos, nos forsa, den henter nos kurason. Nos ta adorá bo, o Señor. Pasobra nos kurasonnan ta yen di gratitut, nos kurasonnan ta yen di konfiansa, nos kurason ta yen di speransa, o Señor. Ku abo lo manifestá awe den nos bidanan, o Señor. Bo ta kinan. Bo ta kinan. Nos ta sinti bo move. Nos ta adorá bo, nos ta adorá bo. Nos ta adorá bo. Ta kinan. Bo ta kinan. Nos ta sinti bo move. Nos ta adorá bo. Oh sí, Señor, nos ta adorá bo. Bo ta kinan. Bo ta kinan. Obrando den mi, obrando den mi. Nos ta adorá bo, nos ta adorá bo, nos ta. Bo ta kinan, bo ta kinan, obrando den mi. Nos ta adorá bo, oh sí, Señor, nos ta adorá bo. Nos ta yama bo milagroso, abrido e kamin, kumplido e promes i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei por milagroso, milagroso, abrido e kamin, kumplido e promes i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei por milagroso, Dios milagroso, abrido e kamin, kumplido e promes i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei por milagroso, milagroso, abrido e kamin, kumplido e promes i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei bo. Bo ta kinan, bo ta kinan, sanando, sanando nos kurason. Nos ta adora bo, sí Señor, nos ta adora. Bo ta kinan, bo ta kinan, sanando, sanando nos kurason. Nos ta adora bo, oh sí Señor, nos ta adora. Bo ta kinan, bo ta kinan, tocando, tocando mi kurason. Nos ta adora, oh sí Señor, nos ta, nos ta. Bo ta kinan, bo ta kinan, tocando mi kurason. Nos ta adorá bo, nos ta adorá bo, nos ta yama bo. Milagroso, abrido e kaminda, kumplido e promesa i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei por milagroso, milagroso, abrido e kaminda, kumplido e promesa i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei por milagroso, Dios, milagroso, abrido e kaminda, kumplido e promesa i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei bo milagroso, milagroso, abrido e kaminda, kumplido e promesa i lus den e skuridat. Mi Dios ta esei bo, ta esei bo ta, ta esei bo, ta esei bo ta, ta esei. Ta esei bo ta, ta esei bo, ta esei bo ta, ta esei bo, ta esei bo ta. Milagroso, ta esei bo, kumplidó, ta esei bo ta, ta esei bo ta. Un aplauso pa bo Dios awe mainta. Un aplauso pa loke ku e ta awe mainta. I mi ke bisa bo si bo a duda awe mainta. Mi ke hiba bo un ratu den e historia aki. Bo sa, kaminda Hesus tabata ta den e boto ku su disipelnan, no ta kòrda ke el a bisa nan ban e otro un banda. I bo sa, miéntras ku nan tabata ta bai, un tormenta grandi a lanta. Bientu duru a supla. Laman i olanan grandi a lanta. Bo ta den e boto i kisas bo tormentanan nan a kuminsá. Kisas bientunan duru a kuminsá asotá bo boto. Kisas tormenta olanan a kuminsá ta hasi bo boto intrankil. Tin chaos den bo bida awe mainta. Tin problemanan den bo bida awe mainta. Un kos mi ke bisa bo, na e momento ei, e disipelnan a bira desesperá. Bo ta desesperá? Bo ta desesperá awe mainta? Pero un kos den nan desesperashon nan a kòrda, ku nan no tabata ta nan so. Nan a akudí na esun ku nan sa ku por hasi algu. Nan a bai na esun ku nan sa ku tin poder. I nan a bai i nan a lant'é. Nan di, Hesus, bo no ta mira nos ta peresé? Kisas bo yega na e punto, Hesus, bo no ta wak mi. Señor, bo no ta mira mi sufrimentu. Señor, bo no ta mira ku mi ta kansa i kargá, o Señor. I mi ta bisa bo e meinta, ku esun ku bo akudí serka dje, bo a akudí na esun korekto. Esun ku ta kapas, esun ku tin poder, esun ku tin e e e e dominio riba e tormenta, dominio riba e laman, dominio riba e bientu duru. I mesun kos ku e dia el a lanta su man i para e tormenta, e por hasi esei tambe den bo bida awe, mi hende. E por hasi esei tambe den bo bida. E por transformá bo bida. E por para i duna bo pas den bo bida awe mainta. E Señor aki ta den control di bo bida. E discipelnan sa esei, nan realisá e poder di mas grandi ta esun den bo. Ken bo ta? Ken bo ta ku por dominá e bientu i e bientu? Esei ta nos Señor. Un aplauso pa nos Dios. Un aplauso pa Hesus. Pasobra e ta e ta kontrolá tur kos. I pakiko nos tin miedu? Pakiko bo ta tembla awe meinta? Bo ta huntu ku Esun ku tin tur poder. No desmayá. No bèk, pasobra Hesus ta den bo bida. Konfia awe meinta. I maske ku bo no ta mira, pasobra bo ta mira e olanan, sabi ku Hesus ta bai obrando den bo bida. E t'ei i e ta obrando den bo bida. Nos ta ban kant'é, aunke nos no por wak. Nos sa ku bo ta obrando, Señor. Nos ta konfia den bo, Señor. Aunke nos no por wak. Aunke nos no por wak, bo ta obrando. Aunke nos no por wak, bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta obrando. Aunke nos no por wak, aunke nos no por wak, bo ta obrando. Aunke nos no por wak, bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta. Aunke nos no por wak, aunke nos no por wak, bo ta obrando. Aunke nos no por wak, bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta obrando. Semper bo ta, semper. Un bia mas, aunke nos no por wak. Aunke nos no por wak, bo. Kant'é ku fe. Aunke nos no por wak, bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta obrando. Semper bo ta, semper bo ta akinan. Nos ta sinti pumba fe. Nos ta adora bo. Oh sí, Señor, nos ta adora bo. Bo ta akinan, bo ta akinan. Nos ta sinti pumba fe. Nos ta adora bo. Oh sí, Señor, nos ta adora bo. Bo ta akinan, bo ta akinan. Obrando den mi, obrando den mi. Nos ta adora bo. Oh sí, Señor, nos ta adora bo. Bo ta akinan, bo ta aki. Sanando nos kurason, sanando nos kurason. Nos ta adora bo. Oh sí, Señor, nos ta adora bo, adora bo. Danki, oh Señor. Danki pa bo presensia den nos bida. Danki pa siguridat, oh Señor. Danki pa ta nos piedra. Danki pa ta nos refugio, oh Señor. Danki, oh Señor. Danki, oh Señor. Nos ta sigui alabá Señor. I nos ta sigui kanta pa bo grasia i amor. Mi ta bin, Jesus. Mi sebe meinta nos kurason. Nos ta bini ku kisas manchanan, ku kisas fayonan, o Señor. Pero nos ta bini serka Bo, nos ta akudí na esun kaminda nos ta risibí miserikòrdia. O Señor, aseptá nos. Alsa nos haltu, o Señor. Alsa nos haltu manera águilanan pa nos por bula riba tur sirkunstansha, o Señor. Pa nos por ta serka di Bo, o Señor. Transformá nos, o Señor, pa Bo grasia i amor. Ta bin? Mi ta bin, Jesús, mi ke renobá mi ser ku e gran amor ku maña den bo. Mi sa ku tur maldad, mi sa ku tur maldad. Manchanan ku ta den mi pronto lo kaba. Pa bo grasia i amor i bin Jesus, bin Jesus i pa mi den bo brasa mi ke ta mi yerita. Semper bandi bo I asina bula mas altu ku un águila. Pues mi kier risibi bo spiritu den mi pa bo grasia i amor. Ku mi wowonan, ku mi wowonan. Mi ke kontemplá bo fas, konosé bo amor i kresé den bo. Kambia mi pensamentunan, Señor. Kambia mi pensa i siña mi di bo bèrdat kada dia mas. Pa bo gracia y amor. Si bin Jesus, bin Jesus y ba mi den bo brasa. ta mi kier ta semper bandi bo. I asina bula mas altu ku un águila, pues mi kier risibí bo spiritu den mi, pa bo grasia i amor. Nos ta bisa un bia mas, Bin Hesus, bin Hesus, i pa mi den bo brasa, mi ke ta, mi kier ta semper bandi bo. I asina bula mas altu ku un águila, pues mi ke risibí bo spiritu den mi, pa bo grasia i amor. Pues mi ke, pues mi ke risibí bo spiritu den mi, pa bo grasia i amor. Pues mi ke, pues mi ke risibí bo spiritu den mi, pa bo grasia i amor. Oh sí, Señor. Danki Jesús. Danki Señor Jesús. I Señor ta kinan den e lugar aki. E ta moviendo, e ta kanando. Mesun kos ku el a kana den e kayanan di Galilea. I e tabata wak ken e por yuda. I el a bisa un momentu, Tira serka mi bo karganan. Tira serka mi bo yugo. I tuma serka mi esun ku ta suave i lihé. P'esei awe mi a hinta e ta bisa bo, bo preokupashonnan, bo dolornan, bo problemanan, bo anshanan, tira nan serka mi. Tin un unshon, tin un unshon den e lugar aki. E Señor ta moviendo, E ta kanando, E ta mira kada un individual awe mi a hinta. I E ta bisa bin serka mi. Bo ta kansa i karga bin serka mi. Bini serka mi risibí e pas ku ami so por duna, ku mundu no ta komprendé. Un goso inmenso den bo kurason, den bo bida. Asept'é awe mainta pa su presensia ta kinan. Tin un unshon? Tin un unshon presente, presente den santuario. Tin un kietud. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega, bin entrega bo karga na na Cristo pasobra su presencia ta minan. Tin un unshon, tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega, bin entrega bo karga na na Cristo pasobra su presencia ta kinan. E ta kinan, e ta kinan, e ta kinan, e ta kinan, si e ta kinan. Pa kibra yugo i kita tur bo kai. E ta kinan, e ta kinan, si e ta kinan, e ta kinan, si e ta kinan. Pa salba, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega bo karganan na Cristo, pasobra su presencia. E ta kinan meimei di nos, e ta kinan, si e ta kinan, e ta. Kibra yugo i kita tur bo kai. E ta kinan, si e ta kinan, ta kinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega. Bo carga na na Cristo pasobra su presencia ta na. Danki Señor. Danki oh Señor. Y bo sa ki ta dushi? Ku e no laga nos di simplemente kuminsá un komienso nobo riba nos mes forsa. E no a laga nos desampará. Bo sa, el a bisa ku e ta manda e Spiritu Santu, esun ku lo konsolá, esun ku lo guia, esun ku lo dominá, pasobra e lo take over. I e lo biba pa medio di bo awe mente. P'esei pidi e Spiritu Santu di Dios pa tuma over i hasi hustisia den nos, no di nos, pero sun di dje. Bi, Spiritu, bi, yena nos, yena mi, o Señor. Ku bo gran unshon. Bin Spiritu bin. Bin Spiritu bin. Yena mi o Señor. Ku bo gran unshon. Bisele purifica mi. Purifica mi. Laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, oh Señor, ku bo poder purifica mi, fica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Mami se lo mi a mas invite bin. Bin Spiritu bin yena nos, yena mi oh Señor ku bo gran unshon. Bin Spiritu, bin Spiritu bin, bin Spiritu bin, yena mi oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifica mi, purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor. Ku bo poder, ku bo poder purifica mi. Laba mi, Señor, renoba mi y sana mi, Señor. Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh sí, Señor, skucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Aleluya. Y nos ta entrega. Entrega bo carga na mi meinta. Mi ta entrega. Nos ta entrega mi meinta. Tur mi carga na mi Cristo mi ta entrega. O Spiritu Santu di Dios, n'e momentonan aki, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo abo have your way awe meinta den e lugar aki, Señor Dios. Abo hasi locual cu Abo ke den nos curasonnan, Señor Dios. Awe, Señor Dios, basha abou tur tipo di barera, Señor Dios. Tur tipo di pensamentu, Señor Dios, awe meinta ku ta stroba Bo pueblo, ku ta stroba Bo yunan, o Señor Dios, di skucha Bo bos, di skucha Bo palabra, di por drenta den Bo presensia, Señor Dios. Abo bini kinanan, Señor, i Abo limpia, o Señor Sus. Habri nos kurason awe meinta, Señor Dios, pa Bo gloria eterno por basha den e lugá aki, o Señor Dios. Ku abo por sakudí nos pa medio di Bo presensia, Señor Dios. Ku abo por drenta, o Señor Dios. Cleanse us, o Lord. Yena nos awe meinta ku Bo presensia, Señor Dios. I awe meinta, Señor Dios. Aleluya. Hasi bo obra den nos awe meinta, Señor Dios. Señor, awe nos ta habrí i disponibel, Señor Dios, pa aunke nos no ta mira, Señor Dios, ku aunke nos no ta mira salida, o Señor Dios, Ku ounke, o Señor Dios, nos ta mira muraya nos dilanti, ounke nos ta mira laman nos dilanti, Señor Dios, abo ta move bo man, Señor Dios. Ora bo strek bo man, aleluya, Señor Dios. Ora bo papia un palabra, Señor Dios, abo ta hasi milager, Señor Dios. Sí, Señor Abo Jesús. meinta hasi milager pa bo yunan, Sí, Señor. hasi milager pa bo pueblo. Awe mi hinta, Señor Dios. Awe nos ta entregá tur pero tur kos den bo man sagrado, Señor Dios. I nos ta konfiá bo ku nan, Señor Dios. Den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amén. Amén. Amén, amén. Bo sa ki dushi ta Ora bo ta konfia den Dios su promesanan? Mi ke pa bo sa ku e Palabra di Dios ta bisa ku na momento ku e yunan di Dios bini dilanti Dios, i e Palabra ta bisa na momento ku e ku nan tira tur tipo di preokupashon, na momento ku nan tira tur tipo di lucha, Ora nan tira tur tipo di doló, tur tipo di tristesa di den e man di Dios, Dios ta sigur di percurá pa cada un di su yunan cu tira e momentonan ei den su man. Mi ke pa bo sa e ora ei cu e Palabra di Dios ta bisa cu na momento cu boso a sufri un poco tempo so, E Dios di tur gracia, kende a yama boso pa su gloria eterno den Cristo, e mes lo perfecciona, e mes lo confirma, e mes lo fortalece y stablece boso. Na dje sea e gloria y e dominio pa semper y Amen, semper. amen. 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 Bo sa, pueblo di Dios? Dia ku e versíkulo aki a impaktá mi ta dia ku mi a mira un entrevista di algun hòmber a bai saka un platé rafinadó di oro i plata. I segun ku nan nan ta mira e hòmber aki ta pone e oro den kandela ei, nan a puntra el kiko ta e proseso e ora ei ku e oro tin ku bai den dje den e pida kandela ei. Anto e rafinadó a para einan i a bisa nan, Mi ta keda serka di e oro ku ta den fòrnu ei, pa mi mira kon e oro ta kima i kita tur e imperfekshonnan, tur e e tur e e e e sushedat ku ta tin pafó di e oro ei, kita tur imperfekshon te e ora ku e oro ta puru. Anto nan a bira puntr'el, Kon bo por sa e ora ei ki ora e oro òf e plata ta kla? E ora ei e rafinadó a bisa, E ta kla ora mi por mira mi mes reflekshon den e oro ei. Aleluya! Awe mi ke pa bo sa ku si bo ta pasando den un momento difísil, si bo ta sinti bo awe den un tempu di sekura, un tempu di desierto, mi ke pa bo sa ku asta ei den Dios tin un plan. So mi ke pa bo sa mesun kos ku e rafinadó ei. E ta bisa bo den e momentonan aki ta momento ku ta kita tur tipo di imperfekshon fo'i bo. Pa na momento ku ora bo pasa den ora e proseso ei, Dios por mira su reflekshon, aleluya, den abo i ami, aleluya. Amen. Mi ke pa bo sa ku den e momento difísil ei, Dios ta bisa ta forma bo pa bo por mustra mas manera dje, aleluya. P'esei e Palabra di Dios ta bisa, Keda fiha bo bista riba Hesus, pasobra e tin su bista fihá riba abo. Amen. A bisa, Sigui meditá riba dje, riba esun ku a pasa e mesun tribulashonnan aki manera ami ku abo. Keda meditá riba dje, pa asina nos yun no kansa ni desanimá. Aleluya. Awe mi inta pa e momento di orashon. Kisas awe nos kada uno tin e momento ei di e sekura, e momento ei di e desierto ku nos ta bayendo dor di dje. E momento di doló òf tristesa ku nos no por papia ku niun otro hende mas ku no ta Dios. Yahweh minta kisas tin un hende ku basando den e kosnan aki no a komprondé ku Dios su bista apesar di tur kos ta riba bo. I apesar di tur kos Dios ta kanando sam sam ku bo manera el a primintí ke ta kana banda di bo. Si awe minta kisas bo no por tin e konvikshon ei, pero mi ke pa bo dal un stap di fe tòg i bini dilanti. Pa bo kere i konfia bisa, Señor, mi ta pasando den tur e kosnan aki, mi ta sintiendo tur e kosnan aki, pero mi ta keda kere i keda konfia ku bo bista ainda ta riba mi. Anto, ounke den tur e kosnan mi ta pasando den aki, abo ta huntu ku mi den e momentunan aki. Anto mi ta invitá bo mesun kos ku e Palabra di Dios ta bisa. Si tin kualke kos ku ta molestiá bo, bin tir'el den e man di Dios. Bin tir'el den e man di Dios, pasobra Skritura ta primintí ku na momentu ku bo tir'el, e mes ta esun ku lo sòru pa bo, e mes ta esun ku lo perkurá pa bo. Yahweh mi ke bisa Dios ku riba mi mes mi no por, pero pa medio di su Spiritu. Invita bo bini dilanti pa bo entrega na Señor awe meinta. Awe Señor nos ta entrega nos karganan Señor. Mi ta invitá bo pa na rodia huntu ku mi. Pa esnan ku ta sintá, bo por lanta para. Yahweh, na e momentonan aki, Señor, abo ta mira, Señor Dios, manera bo palabra ta bisa, promé ku nos a djis pensa, promé ku nos a djis papia un palabra, Señor Tata, abo sa tur pero tur kos, Señor Dios. Abo konosé nos lamento, abo konosé nos doló, abo konosé nos luchanan diario, Señor Dios. Ma awe-mente nos ta para firme, Señor Dios, riba bo palabra. Ku ounke nos ta pasando den e momentunan aki dor di e awanan, nos ta kere i konfia ku abo ta huntu ku nos n'e momentunan aki, Señor Dios. Ku abo a primintí ku na momentu ku nos pasa dor di e kandela, Señor Dios, abo tambe lo ta huntu ku nos, Señor Dios. P'esei den e momentunan aki, o Señor Dios, Laga nos por konosé primeramente mas di Abo den e momentonan aki, Señor Dios. Pa nos por siña skucha i komprondé Bo bos den e momentonan aki, Señor Dios. Pa den e momentonan aki, Señor, Abo por derama mas di Bo Spiritu riba Bo yunan, o Señor Dios. Pa na momento ku nos pasa den e kosnan aki, I bo papia un palabra so, Señor Dios. Nos por sali hendenan transformá, hendenan triunfá, o Señor Dios, den bo nòmber, Señor Dios. Ku nos sa, Tata, ku nos lo keda yama danki, Señor Dios, pa semper i semper. P'esei nos ta entregá, o Señor Dios, tur kos bo dilanti awe meinta, Señor Dios. E por ta kualke debilidat, e por ta kualke problema familiar o finansiero, Señor Dios, òf asta problemanan ku bisio, Señor Dios. Tata, nos sa ku abo tin nos tené, Señor, den e momentonan aki, Señor Dios. I Tata, awe nos ta deklará, Señor, ku kada un persona ku entregá tur e kosnan aki den Bo man, Señor Dios, algu ta sosodé, Señor Dios, miéntras ku nos ta orando awe mainta, Señor Dios. P'esei nos ta kere i konfia ku abo ta tokando kada un persona den momentunan aki, Señor Dios. Tata, un bia mas, have your way den nos bida, Señor Dios. Awe nos ta someté i awe nos ta entregá, Señor Dios, pa abo por guia nos den e proseso aki, Señor, i hiba nos na final di e kaminda, Señor Dios. Tata, duna nos pas i duna nos mas di Bo presensia, Señor Dios, awe meinta, pa asina nos tambe por testifiká i duna testimonio di kon grandi Abo ta, Señor. Spiritu Santu, kaminda ku palabranan no por yega awe meinta, nos ta pidi Bo pa Abo mes intersedé, o Señor Dios, pa nos, Señor. Nos ta entregá Bo tur, pero tur kos. I nos ta deklará e nòmber poderoso di Cristo Hesus den e sala aki, Señor. I nos ta bisa den e nòmber Cristo Hesus. Amen. Prome ku nos sigui awe minta, nos no por bai sin mi manda un saludo pa Roseanne Montina ku a bini prome bia awe. Bo bisa bo man kaminda bo ta. Dios bendiciona bo. Nos ta kontento ku bo presensia awe den e kas di Dios. I nos ta konfia ku Dios lo rekompensa bo buskeda di dje. I tambe na e momentonan aki nos ke rekordá kada un persona ku a yama na telefòn. ku a pidi e rumannan na telefòn pa ora ku nan, pa nan salú, pa nan famianan, pa bendishon pa esnan ku hasi aña. I tin hende tambe a pidi pa nan ñetonan. I nos ta konfia di bèrdat ku e Dios ku ta komprondé nos pensamentu i palabranan promé ku nos a djis pensa i papia, lo move den nan bida. Promé ku nos pasa awe minta pa e parti di e Palabra di Dios, nos ta yama e enkargadonan dilanti. Anto kada un persona awe ku ta sinti riba nan kurason ku bo ke bendishoná e kousa di Dios ku un ofrenda di amor, bo por hasi esaki na e momentunan aki, segun ku nos ta meditá ku un kurason yen di gratitut. Un kurason. Yen di gratitut. Nos ta bin dilanti bo pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i adorashon. Un kurason yen di gratitut nos ta bin dilanti bo. Laga nos malanta para pa yama Dios danki awe meinta. Ban gradisele pa tur lokual ke ta hasiendo. Ban gradisele pa tur e orashonnan kontestá awe meinta. Aleluya. Ban bisele danki Señor. Danki Señor Hesus. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. A mester un bia mas danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Ku bo a hasi pa nos. Awe minta, Señor Dios, nos ta yama Bo danki, Tata. Danki pa e oportunidat ku nos por duna bek na Abo, Señor Dios. Señor Dios, bendiciona e ofrenda awe, Señor Dios, pa e por cumpli cu bo cu bo causa, o Señor Dios. I Tata, bendiciona bo congregacion awe meinta, Señor Dios. Cada un persona, Señor Dios, bendiciona nan, Tata. I amplia nan territorio, Señor Dios. Ku nunka nan a pensa ni mira, Señor Dios, pa abo por haña tur honor i tur gloria for di dje, Señor Dios. Pa abo por ta nos proveedor pa awe i pa semper, Señor Dios. Tata, un biaha mas prepara nos kurason pa nos por risibí di bo palabra, Señor Dios. Ku nos por rospondé na bo palabra, Señor Dios. I nos ta pidi bo awe pa Dòkter Aisha, Tata, ku tin baby palabra, Señor Dios, ku awe por ungiele, o Señor, i pone bo palabra, o Señor Dios, na su boka, Tata. Tur esaki nos ke pidi, tur esaki nos ke bisa, den e nòmber poderoso di Cristo Jesus. Amèn. Dios bendishoná kada un ku den e meinta ki a bini kla pa tende e Palabra di Dios i loke ta para skirbí den Su Palabra. Djasabra siman pasá mi a ministrá na e grupo di djasabra riba e tema di un tempu kòrtiku ku tur yu di Dios ta pasa den. Speshalmente bo ta kaba di entregá Señor bo bida, e ta bin un tempu ferfelu. Awe mainta mi ta ku e mesun tema ei. Mi a enfatisá bia pasá e pueblo di Dios ora Dios a sak'é for di Egipto. I awe mainta mi para ketu ora Hesus mes, nos ehèmpel, nos maestro, ta wòrdu boutisá, e ta sali for di e awanan, Spiritu Santu ta bai riba dje. Mi ke papia di bo awe mainta di un stashon, un seizun, un tempu ku tur yu di Dios lo pasa den. Dios ta yama bo for di mundu, for di skuridat. E ta yama bo for di e bida anterior. Saka bo for di Egipto. Yama bo pa ta su yu. Bo a wòrdu derá kuné. Bo a wòrdu krusifiká kuné. Bo a muri kuné. Bo a resusitá kuné den un bida nobo. Spiritu Santu a baha riba bo i bo a wòrdu deklará yu di Dios. Señor a saka bo. I mi ke pa bo sa ku Dios ta kla pa hiba bo na e otro banda, na un otro nivel. Ora Dios a yama bo, bo mira nada ainda. E di, Mi a yama bo pa mi gloria eterno. Mi a yama bo pa hiba bo na halturanan haltu. Mi a yama bo pa bo ta mi instrumento di mi gloria, ku ora hende mira e obra ku mi a hasi den bo, nan lo glorifiká Dios. Ora nan mira e poder ku ami tin di ku e nada hasi algu, ku e hende pèrdí i salba nan, ku e hende débil hasi nan fuerte, ku e hende na wèrk i restourá nan, pa Dios hasi instrumento di su gloria, E por hasié ku bo tambe. Pero entre bo, ora Dios kaba yama bo, bo entreg'é bo bida, mi ke pa bo sa, ta bin un stashon kòrtiku, un seizun kòrtiku ku yama desierto, wustèn, wilderness, manera bo ke yam'é, e lugá fèrfelu ei. Okay? Un lugá riba ruta, destino pa e tera primintí. Ora Dios a saká bo, bo no por ninga awe mainta ta bai tin un stashon, un seizun den bo bida ku yama desierto. I tin bia, asta hende ku a kamna ku Señor hopi tempu kaba. Pero kada bia ku Dios ke hiba bo na e siguiente nivel, na e siguiente haltura di konosementu di Dios i di bendishon, hopi bia e tin di bolbe pasa bo den un etapa di woestijn pa bo sa ki klase di Dios bo ta sirbi. Pero awe mi ke pa bo sa, e tempu ei no ta largu. E ta djis un ratu so. I si bo enfrent'é ku e mentalidat, e konvikshon korekto, lo bo pasa den dje den un tempu kòrtiku, skucha bon, i na final lo bo bisa, Danki Dios pa desierto. Lo bo alabá Dios pa e seizun kòrtiku ei, pasobra bo por a bisa, Mi a pasa dor. Awe mi sa ken mi ta. Awe mi sa den ken mi fe ta. Mi sa ken ta mi Dios. Bo no ta papia mas di mi ta pensa, mi ta kere. Bo ta papia di mi sa ku mi Dios ta fiel, ku mi sa ku mi Dios lo no faya mi, mi sa ku mi Dios tin mi tene, mi sa ku mi Dios su promesanan no ta faya. Bo ta kuminsá alabá Dios p'e seizun ei di desierto. By the way, ta e tempu ku Dios ta usa pa prepará bo pa bo ta e instrumento di su gloria. Aleluya, awe mainta. Dios tin e stashon ei yamá desierto. Awor, e pueblo di Israel ora Señor. saka nan for di Egipto, e bida bieu, skuridat, e ta pasa nan dor di desierto. Pero awe mi bisa bo, mi tin e focus riba Jesucristo mes, pasobra ta notabel kada bia ku despues ku hende entrega nan bida wòrdu boutisá ta bin desierto. Mi assignment awe mei ta San Mateo kapítulo kuater. E ora ei, mesun eksperensha di desierto aki, ma den Tèstamènt Nobo, San Mateo kapítulo kuater, nos ta lesa awe mei. San Mateo kapítulo kuater, versíkulo unu. Mi ke bo lesa ku mi awe mei. Ora ei, San Mateo kuater ta sigui djis promé ku San Mateo 3, 17 ku shelu ta habri, Jesus ta wòrdu boutisá. Ban ban promé San Mateo 3 pa bon e konteksto unda nos ta. San Mateo 3, 16. San Mateo 3, 16, despues nos ta bin San Mateo 4. San Mateo 3, 16 i 17. I despues ku Jesus ta wòrdu boutisá, tin mas di nos ku a wòrdu boutisá resien e aña aki, aña pasá. Hesus a sali mesora for di e awa i ata e shelunan a wòrdu habrí, i el a mira e spiritu di Dios baha manera un palomba i a keda riba dje. Vèrs 17. I esei a pasa ku bo tambe. I ata un bos for di shelu ta bisa, Esaki awor ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. Hesus ta wòrdu boutisá, shelu ta habri, Señor ta deklará, Esaki ta mi Yu stimá. Pero wak e siguiente stashon despues dje boutismo. Kapítulo kuater awor. E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto. Oh, sali awanan boutismal, kuminsá den e bida nobo. Pasobra bo ta mira promé ku Hesus ora boutisá, bo no no tin niun milager registrá. Ma ora e Spiritu di Dios bai riba dje, e siguiente stashon e ta ora riba den desierto. I atenshon, dor di e Spiritu Ke mi Dios mes ta hiba su yu den e lugá di desierto. Bia pasá ta e mesun Dios ku ta saka e pueblo for di Israel, e ta bisa Moises, Pas'é dor di desierto. Ta tin otro manera pa yega na e tera. Ke mi Dios mes ta permití hiba bo den un seizon di desierto. Anto pa e wòrdu tentá òf pa e wòrdu probá dor di diabel, bo ta pasa un tempu di prueba, ruman. Un tempu den desierto. Laga mi sa bo meinta e e kualidat pa bo komprendé kiko ta un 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 desierto. Den ki lugá pues tin bia Dios lo hiba bo despues ku bo a entreg'é su bida. Desierto ta un lugá hostil. Ok, des laga mi sa bo e ta un lugá di kalor ekstremo, den dia temperatura por yega sinkuenta, sesenta grado Celsius, bo ta ei? Bo ta ei? Ke bo kasi mente bo kurpa no por evaporá, i ta p'esei tambe ta un lugá kaminda hopi bia bo ta haña kadavernan tirá di hendenan den nòrt aki por ehèmpel di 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 Mexico, desea di Arizona i Texas aki banda, kuantu pasobra hende no por saportá e tin bia ni kuantu awa ku bo bebe. Pa si temperatura na haltu ku bo no por evaporá i hende ta muri, bo tin kadavernan tirá di bestianan, tin bia asta animalnan ku por wanta desierto, tin bia asta kamelnan bo tin a tira. Keme ta un lugá hostil. Keme sabi ku ora bo risibí Kristu ta bin un tempu ferfelu, un tempu kaminda hopi ku no por soportá, hopi ku a kuminsá kamna ku Señor ta keda tirá. Bo mira, kuantu ku bisa kana ku, despues mi ta stòp di kana ku Señor, pasobra e tempu ta ferfelu, e tempu ta hostil. Ma esei di ano, den dia temperatura di sinkuenta, temperatura por dròp bira sero òf unu gewon den anochi. Bo ta ei? Ke e mesun temperatura ekstremo, ke tur kos ta ekstremo, di un kaminda pa otro, di un dia pa otro, kos por kambia den bo bida. Ku ken mi ta papia awe mente? Bo a aseptá Kristu komo si fuera kosnan a kambia den bo bida. Kosnan ta bòltu, bo no ta komprondé kiko a pasa ora bo a aseptá Kristu. I si e no a pasa ku bo ainda, atenshon, e kuarenta dia aki tur yu di Dios lo e pas'é. Si bo no a mira, laga mi sa bo, e ta bin. E ta na kaminda, pero ta bon pa bo ta prepará p'e awendia, pa bo ta prepará pa e tempu aki. Wak, ta e lugá tambe di tormentanan gewon, tormentanan inkreibel, bo sa, tormentonan di santu ku por lanta, ku bientunan tin bia di sesenta, setenta, ochenta kilometer pa ora, ku no ta lanta ola so, lanta santu. Bo sa keme ora bo haña santu den hairu na na velosidat di ochenta, nobenta kilometer pa ora, bo sa ken bo soport'é? Kurason tambe Apostel Pedro ta bisa nos tende aki, Efesio den den buki di Prome Pedro kapitulo kuater vers diesdos pa dieskuater. E e luga ferfe, luga kayente, kalor aki. Prome Pedro kapitulo kuater versikulo diesdos pa dieskuater. Awe mente mi tin di fortifiká fe di tur esnan ku a aseptá Kristu resien. Esnan di mas tempu, pasobra bo tin mester dje palabra aki tempu tempu pa fortifiká bo riba e kaminda aki. Pasobra bo ta bin haña mas ku un bia e seizoen aki. Promé Pedro kapítulo dos, kapítulo kuater, versíkulo diesdos, Stimánan, Señor ta bisa, stimánan, no sea sorprendí pa motibu di e kandela di prueba. Bo ta wema inta? Kandela di prueba. Bo ta gusta wema inta ilustrashon su ruman Rowan a duna di e forno, di e oro? No keda sorprende pa motibu di e kandela di prueba ku ta wema di boso, ku ta bin riba boso pa boso no wòrdu, pa boso wòrdu probá, pa komo si fuera ta algu straño ta pasa ku boso. Ke mi awe ke bisa bo, komo yu di Dios, Bo te pasa den kandela di prueba. Bo ta kla pa e mainta? Bo ta kla pa e mainta? Niun hende kere, pero e ta bin, ke of no, e ta bin. Ma Señor ta bisa, ta un kos pa proba bo. Anto e palabra prueba ke mende no, di bèrdat saka e oro puru ei, ku di bèrdat na final ora bo wak e oro ei, bo ta wak bo mes den dje. Señor ta wak su mes den dje. Amen. Versikulo diestres, vers diestres. E di wak, Stimánan, ma segun boso ta a kompartí e sufrimentunan di Kristu, sigui regosihá, pa tambe pa e revelashon di su gloria boso a regosihá ku gran gloria. Kimen, ta bin un tempu di prueba, ta bin un tempu di kandela, ma despues djei ta sigui un tempu di regosiho, un tempu di bendishon, Un tempu di revelashon di e gloria di Dios. Danki Dios ku e tempu ei no ta dura largu. Laat mi sa un par di kos mas di desierto. Ta un lugá tambe kaminda, skucha bon, ta un lugá kaminda bo ta haña e kolebra di mas venenoso ku tin riba kara di tera, bo sa ta den e desiertonan. Bo sa ku ta den desierto bo ta e kolebranan di mas venenoso ku ta biba. Ke mi Dios den e tempu aki, atenshon, pa ke a resibi Kristu bo sa bo por dal den kolebra ferfelu, bo ta ei? Kolebranan venenoso. I no lubida un di e simbolonan di Satanas òf ta e ta wòrdu kompará ku kolebra. Anto si bo bai bek aki rato nos ta bai bek na Mateo, Bijbel ta bisa bo, Hesus ta yuna kuarenta dia i kuarenta nochi i despues djei ken ta presenta? Satanas. Ke men sabi ku den bo desierto ta bin un tentadó, Satanas ta bin. Anto un bia, tur bia ta bin ku, skucha mi bon, i no tur bia ke bin e ta bin ku rabu, ku kachu, ku kiko, no, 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 no. Satanas ta bini tin bia kamuflá, e di tin bia bo ta kere ta hende, e di boso lucha no ta kontra karni i sanger, ma kontra spiritunan di maldat den lugarnan selestial. Ke mi Satanas, e tentadó a bin, ke mi ta e lugá kaminda bo ta wòrdu tentá, bo ta wòrdu tentá gana di entregá. Anto bo sa ki ta hasi? Bo ta sinti gana di biano, e ta tenta bo asina tantu, proba bo asina tantu, test bo asina tantu, ku bo ta sinti gana di bisa, Mihó m'a keda kaminda mi ta taya. Bo ta wak mainta? Òf gana di bai bèk fe kaminda bo a sali. Bo di, M'a aseptá Hesus, m'a kere ta bendishon ta bin, m'a kere portanan ta bai habri, ma ata Porta ta sera, ata kosnan ta bòltu den bo bida. Ban bèk na e buki di San Mateo, kapítulo tres. Ban bèk na San Mateo. Keme e momento bo ta sinti gana di bai bèk. San Mateo tres, ban bèk na Mateo kuater, dispensa. San Mateo kuater, versíkulo tres. Ki bina nos ta versíkulo tres awor aki? Ok. Ke mi tin un momento bo ta sinti gana di bai bek. Fe ke mi Dios a kaba. Bo ta kòrda pueblo di Israel tambe. Ora nan a drenta desierto i tin un momento ku Señor tende aki, ta p'esaki bo a saka nos for di Egipto. Ta p'esaki bo a saka nos for di Egipto. Egipto sí, e bida tin un bida di abuso, di maltrato, di sufrimentu, di lágrima. Pero p'esaki bo a saka nos, pa saka nos for di Egipto pa bo muri den desierto? Dikon bo laga nos ayanan sirbi nan numa? Dikon bo laga nos den e bida bieu ku nos tabata aya? Dikon bo laga nos komo katibu numa pa bini na un lugá seku manera esaki, kaminda no tin awa, no tin kuminda, no tin nada? Dios, kiko esaki? E mi bisa bo tin bia bo ta sinti gana di bai, pero mi ke pa bo sabe mainta, mi ruman den Cristo, ora Señor a propone pa pasa bo den desierto, anke no tin kuminda, e ta mustra bo ku e ta Dios ku ta manda kuminda den desierto. Ta pa bo sa ku kaminda no tin awa, e ta Dios ku por habri baranka manda awa. Mi ke pa bo sa, te Dios ku bisa bo, ora kolebra venenoso pika bo, ami tin tur kos pa kura bo. Oh, mi ke bo komprende awe mente pues. No ta por nada, ta un tempu pa nos siña konosé ken nos Dios ta di bèrdat. Den sierto tempu bo sa ku Dios por. Mi ta puntra bo, kon bo por sa no ku Dios tin poder pa kalma tempestat si bo no a pasa den tempestat? Kon bo por sa ku Dios por habri portanan será si bo no a mira Dios habri portanan ku niun hende por a habri? Mi ke pa bo sa, nos pruebanan, nos sirkunstansianan ta oportunidat pa Dios demostrá ki klase di Dios bo ta sirbi awe mainta. Mi ke bo komprondé ora ei, pero ma tin bia bo ta sinti, Mihó mi keda kaminda mi ta aya. Pero awe mi ke invitá bo, no bai bek fe unda Dios a saká bo, han. Apesar di desierto, skucha bon, ta un tempu kòrtiku. Ta un tempu kòrtik ke ta bai ta. Anto, anto si bo tin aktitut korekto, bo ta asta alabá Dios pa tempu kòrtiku aki. Ma si bo bai bek, mi ke bisa bo, i e e enemigu a haña bo bek den su man, e egipsio a haña bo bek den ruman, bo ta bai un alai sota formal, kere mi. Bo no ke bai bek. P'esei awe mente mi ta rekomendá tur ku a entregá boso bida na Kristu, hamas bai bek fo'i unda Dios a saka bo. Loke Dios di bo liber di dje, kana den libertat den Kristu Hesus. Anke e lugá ta ferfelu, pero no entregá. Ke mi tin momentu bo ta sinti gana di tira serbete den rim numa, mi oma keda kaminda mi ta numa, pakiko Dios a saka mi? Pero kòrda awe mainta. Kòrda bo meinta. Kòrda ta ken a saka bo. Ken a yama bo. Ok? Kòrda bo meinta ta e Spiritu di Dios mes a hiba Hesus den desierto. Ok? Te a hiba Hesus den desierto. Ke men no laga desierto bisa bo. Skucha bon bo meinta. Òf e krisis bisa bo Ku bo Dios no tei ku bo. Pasobra e sintimentu bo ta haña, Unda bo ta, Dios? Unda bo, e sintimentu bo ta haña ta, Dios, mi Dios, mi Dios, unda bo ta? Bo ke puntra Dios, si bo ta real, unda bo ta? Kon bin bo a primintí mi tantu kos i mi ta pasa un tempu, unda bo ta, Dios? Si bo tei, laga mi sa ku bo tei. Awe meinta, no laga desierto òf e seizoen di difikultat hasi bo sinti ousensia di Dios. Señor di ku bo, Mi ta ku bo tur dia. E no a bisa bo lo bo no pasa dor dje awanan. E di lo bo pasa dor di e awanan. Ma ora bo pasa dor dje awanan, e riu lo no lastra bo bai kuné, pasobra bo ta bai realisá ku ami ta bai tin bo tené den e awanan ei. Bo ta bai sa ku mi ta e Dios ku ta tene hende den awa. Bo ta siña konfia Dios. Bo ta siña konosé Dios. Bo ta bai prueba bo bisa, Mi sa ku mi Dios ta fiel. Mi sa ku mi Dios por. E no a bisa bo lo bo pasa den kandela. Un kos e di ku bo, Bo ta pasa den kandela, pero bo ta bai sa ku kandela lo no kima bo, e vlam lo no vlam bo, pasobra ami ta ku. ku bo. Ke men a kòrda awe, no laga bo prueba bisa bo bo Dios no t'ei. Al kontrario e ke bisa bo awe mente tende ki, Mi ta na kontròl. Mi ta na kontròl. Niun bientu un por supla mas ku loke mi pèrmitié. Skucha bon. Niun demoño por keda ku su man riba bo mas ku ami pèrmitié. Bo ta awe mainta? Duna e Dios un aplauso awe mainta. E Dios na kòntròl. E Dios na kòntròl. Mi ke pa bo sa awe mainta. Tende Señor aki. Tin un momento no, Satanas a baba riba Yòb. E di ku Señor, Tende aki, Yòb ta sirbi bo. Bo sa kon Yòb ta sirbi bo? Pasobra bo a bendishon'é. Bo a bendishon'é. Tur kos ta bai bon kuné, su yunan ta bai bon, e tin rekesa, e tin outo, e tin kas, e por paga su debenan bon, e no tin niun debe na belasting, e ta oke, e tin reserva. Tur kos ta bai bon kuné, bo a bendishon'é. Pero nan mi un chèns kuné, bo ta mira. Lag'é pèrdè su kosnan, pas'é dor un seizun di desierto, bo ta mira ke no tin maldishoná bo nòmber. E ta bin maldishoná bo nòmber. Mi rumannan, Yòb ta pèrdè tur kos. Ma tende Señor ku Satanas aki, Dil, ban tèst wak di ken e ta. Pero un kos mi ta bisa bo pa awor aki, bo por tèst'e kuantu ku bo ke. Bo por kita tur loke e ke. Bo por kita su yunan, su bestianan, su outonan, pero pa awor aki bo no ta mishi kuné. Bo ta ei? Ke mi sabi ku den bo prueba, Dios ta na kontrol di bo prueba. Diabel un bo pasa un milimeter mas di loke Dios a permitié. Danki Dios p'e Dios ta amen. Bo ta amen ta? Ni un milimeter. Ni un milimeter. Diabel no por pasa. Despues dje na ora Job ta para firme den e prueba, e ta bisa Dios, O ya, Job a sirbi bo, bo sa dikon hende por pèrdè kos pasobra bo bo pone kosnan bèk. Pero dame chèns pa mi mishi kuné. Laga mi mishi ku su kurpa. Señor di, Ok, fine, deal. Bo ta mishi kuné, si, pero bo no ta mat'é. Ke mi ora Dios bisa bo por mishi kuné, pero bo no por mat'é, diabel no por pasa ei. Ke mi ke pa bo sa ku den bo lucha, den e proseso ei, Dios ta totalmente na kontròl di bo pruebanan. I i tende bo Dios aki, den dos Korintio, Ningun prueba a bin riba boso Mas ku bo por soportá. Ke men tur pas den prueba aki sabi ku Dios lo duna bo di su fortalesa. Skucha bon, mesun un pisá ku bo prueba lo ta, mesun grandi bo fortalesa lo ta. Aleluya! E Señor di wak aki, e prueba lo no ta mas ku bo soportá, pasobra n'e mes un midí ku bo prueba ta, Mi midí di fortalesa lo ta. E awa lo no lastra bo bai kuné. Lo bo sinti su koriente, ma lo bo para firme, lo no ranka bo bai kuné. Amen. E oki Dios bo ta. I mi ke bisa bo amen ta, e Dios ei ta fiel. Tin un hende por lanta amen ta pa dies sekonde bati man p'e Dios ei. I bisa, mi Dios ta fiel. Mi Dios ta fiel. Mi Dios ta fiel. My God is real. My God is faithful. Mi Dios ta fiel di berdad. Nos Dios ta fiel. Amen. Oh, amen. Bo sa bisa no? Ku nos di teoria we mainta. Esnan nobo den fe, esei no ta teoria. Nos a bib'é. Nos a pasa den kandela. Nos a pasa dor dje awanan, pero nos a sinti e man di Dios bisa bo, Mi tin bo tené. Aleluya! Un aplauso pa Dios un bia mas. Oh, Señor, mi ta alabá bo, Señor. No laga nada bisa bo ku Dios no ta ku bo den desierto. Al kontrario, den desierto e di ku nan tende aki, e sol ei no ni bai kima bo. E ta manda nubia, bo sa kon? Tapa e sol ei pa nan keda den fresko asiki. Anochi den skuridat el a manda un kandela, lus. Sabi ku Dios lo ta ku bo den desierto. Pero mi, mi, mi no por ninga ku tin momento bo ta sinti bo tentá, si bo ta wòrdu, bo ta, bo ta, bo ta wòrdu tentá, bo ta puntra, pero, pero dikon, Señor, bo tin gana di bai bèk? Pero kòrda unda Dios hibando bo. Kòrda obviamente tambe ku Desierto no ta stashon final. Laga mi ripití awe mainta, Desierto no ta stashon final. Niun tormenta a dura pa semper, niun warwarú a dura pa semper, niun temblor a sakudí pa semper, niun horkan a keda horkan pa semper. Ta pa un seizun. Ma kaminda Dios ke hiba bo ta n'e tera primintí, pa bo kana den kosnan grandi. E tera yen di lechi, yen di miel. Señor di, Bo ta, mi ta hasi bo un hende bendishoná. Lo mi bendishoná bo den gran manera. Lo mi bendishoná bo generashonnan, Señor ta bisa. Lo bo hende lo sa ku mi ta ku bo. Ken ku bendishoná bo, ami lo bendishoná bo. Ta wak mainta. Ken ku maldishoná bo, lo mi mal. Ey, mi ta bai multipliká bo. Mi ta bai hasi bo un nashon grandi ku hende lo bisa, Tin un Dios meimei di Israel, e Dios di e hòmber ei, yena bo nòmber awe, e Dios di Jakòb, e Dios di Abraham. Pero dikon bo papia di e Dios di bo mainta? E Dios ke hiba bo ei, e ke bo na alturanan haltu. E ke bo na alturanan haltu. Anto, anto wak e tentadó ta bisa Hesus. Wak e tentadó ta bisa Hesus den versíkulo tres aki. Esaki lo bisa bo pabia tambe. E tentadó ta bin i e ta bis'é, Si bo ta Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Anto skucha bon, e tentadó no tin miedu di niun hende. Skucha bon, e tentadó no ta tin ni miedu di Hesus. Bo ta kere tin miedu di bo? I ku ami? Si el a bai bai tenta Hesus, ta kita bo pensa ku lo bin pa tenta bo tambe? Kita bo pensa? Bo ta aspe, bo ta nada p'e, nos no ta nada p'e. E tentadó ta bini serka dje. I wak kiko e ta bis'é, Si bo ta e Yu di Dios. Anto Yu di Dios es esnan ku a nanse di nobo, tòg? Anto Dios a deklará na esaki ta mi Yu stimá, tòg? Ta wei meinta ora bo a nanse di nobo, bo a wòrdu derá ku Kristu, bo a lanta di nobo, mi ruman Leward, bo a bira un Yu di Dios. Ora bo a risibi Kristu, bo no ta kriatura mas. Bo a pasa di kriatura bo ta yu di Dios. Simia di Dios ta biba den bo. Dios su Espíritu, bo a bira partisipante di naturalesa divino. Promé bo ta yu di bo mama ku bo tata so, bo ta kriatura di Dios, pero yu di bo mama i bo tata. Awor bo ta kriatura di bo mama i bo tata, pero bo ta yu di Dios. Amen. Bo ta yu di Dios. I no mete ku yu di Dios. Mi ke pa bo sa awe meinda. Yu di Dios no ke ku ta, ni kiko ta. Bo ta nasí di Dios. Bo tin asa naturalesa divino depositá den bo pa medio di e Spiritu di Dios ku ta biba den bo. I bo tin di kere esaki awe mainta. Pero wak Satanas ta bis'é, Si bo ta yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Si mi bisa bo, Si bo ta yu di Dios, kiko mi ke sugerí na bo? Kiko mi ke, kiko mi ke manera sugerí na bo? Mi ke hasi bo duda ku bo ta yu di Dios. Ke mi, mi, mi ta bai sugerí duda. Anto bo sa tin bia nos prueba na einan, hopi bia einan nos ta kai, nos ta duda. Bo ta mi ta puntra, bo ta kere mi ta un yu di Dios? Kaba e aseptá Cristo, anto tantu ku a bai robes aki. Bo ta kere nèt awor ku mi a bira yu di Dios, mi a pidi Dios tantu pa e yu ei ku ta pèrdiendo e kaminda, awor ku mi ta anunsiá mi bida, e yu a bira mas demoño, bo ta ei ki bo ta bisa? E èks di mi, e kasá di mi ei, ferfelu hende, pero awor ku mi sta Kristu a bira dies bia mas ferfelu. Oh, den pasado Job tabata drenta bon. Bo ta, bo ta kohe bo Job, den Job ta drenta un tra otro esaki. Bo aseptá Cristo kuarenta dia, ruman, ketu. Ki bo ta hasi ora bo ta puntra Dios, pero ke a bai robes aki? M'a kere ta un bon stap, m'a dal. M'a kere ta bendishon mi ta bai risibí, pero ata desierto, ata lugá seku, bo ta awe mainta. Anto bo ta kuminsá duda ku bo ta yu di Dios. I diabel no, bo sa ke ta bon di di nos Dios? Nos Dios di kosnan no, pero diabel no kambia. Diabel tin un bobedat den dje, bo sa. E ta bin ku e mesun pruebanan konstantemente. E mesun kos ke el ke el a bisa Hesus 6000 aña pasá òf 2000 aña pasá, e ta bisa nos awe. Hasi bo duda. ku bo ta yu di Dios, ruman. Awe mainta no, skucha bon. Ora Dios a deklará bo su yu, bo ta yu di Dios. Bo sa kon te bo debe duda, bo sa kon tambe ta ataká bo debe duda bo ta yu di Dios? Laga mi bisa kon kon astuto diablo aki ta. E ta manda un hende, un komer, un komper, un amigo, un kolega, mi sa ken e ta, un hende. Kansa bo chep ruman, kolega mi sa, e ta e ta manda un araña si, e ta manda un ko, e ta manda un hende, un hende, mi sa ken. Of tata bo yunan, mami bo yunan, bo esposo, bo pareha, bo un e ta manda un hende, bo sa kon? Pa provoká bo, provoká bo, no pa tenta bo, provoká bo no, pa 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 e ko bieu den bo lanta, bo sa, pa bo bai Egipto, bo ta ei? Provoká bo, provoká bo, provoká bo. Kasi pa saka Egipto bek fo'i bo, ruman. Bo ta ei? Anto, un dje biaha el a keda provoká bo, provoká bo. Bo ta bis'é, Kolega, trankil. Bo ta pidi Dios yuda mi. Señor, yuda mi dominá. Dios bendishoná bo. Señor, yuda mi dominá. Dominá mi, Señor. Yuda mi pa mi no rospondé. Pasobra bisa, si e muhé ki sigui, anto e muhé ki, e hòmber ki sigui. Bo sa kon? Bo no bisa ku e na kolega mas. E muhé ki, e hòmber ki sigui. Bo ta ei? Se sigui no, e ko bieu den mi ta lanta i e ai se topa e hòmber bieu ku mi ta ei. Pasobra mi ta dun'é un zembla mi ta bisa bo no, oh, mi ta mand'é hopi leu mi ta bisa bo. E palabra mi bis'é, anto diabel ta provoká bo, provoká bo, provoká bo. Anto un dia e ta provoká bo asina tantu bo di awe si mi kana a yena. Bo tende aki? Mi sa konta bo nòmber, Lisha no, awe ta e último bia ku bo ta hasi koi pei aki ku mi, bo a tende? Next time bo hasié no mi ta manda bo den koral spèk, mi sa unda mi ta, bo ta ei, bo ta ei, bo ta ei, o koral tabak, mi sa unda pa mand'é, pero bo a mand'é den un kar un kaminda nan esei. Anto ruman, despues dje bo mes a sinti, ata, anto despues ku ta duel bo, ha? Duel bo! Paso bo manda leu, bo manda leu, bo manda leu. No sa real awe mainta, no sa real. Ta tempo cristian ta real. Pas pensa bo e kos ta cosa real nan ta. Anto despues dje bo sa anke bo bis'é despensa mi bo sa. Pero despues dje tur kaminda bo a tende ei. Hey, hey, e shon ku djadumingu tin ke bai bo bai misa i bo tende, bo tende? El a manda Lisha el a sali, bo tende ke mi koe? Kristian asina e, kristian bo di bo ta, antes ta palabra, kristian e dia ta, to diabel hopi bia ke hiba bo na e punto ke bo ta duda ku bo ta yu di Dios, prek bo den bo debilidat, prek bo den bo karni, prek bo den bo den bo den bo bisionan, tin bia bo por asta slip kai, e ruman awe mainta skucha bon, den prueba bo por slip kai, pero e gapataya no ta pèrdí. Keme si bo kai lanta riba ainda esei ora bo si bo yu kai bo ta bis'é bo no ta mi yu mas? Si bo yu slep kai bo ta bis'é bo no ta mi yu mas? Keme bo mi ke bo sa ku tin bia lo bo sinti mi mi no ta bon m'a faya mi por ta yu di Dios tu hende por tin bo malu tin bia bo konsenshi ta bati pero awe meinta tur loke Dios a deklará bo mi ke bisa bo. Dios no ta cancela bo yamada. E ke bisa bo apesar di bo debilidadnan, apesar di bo caida, cu amor eterno mi ta stima bo y mi t'ey pa lanta bo e mainta. Mi t'e Dios di lanta esnan ka cay. By the way, mi tabata sa cu bo t'ey cay. Mi tabata sa, ma mira bin provoca bo, pero mi sa bo sa kico, cay n'te cos. Keda e bou ta e problema. Pero e cristian lo ta bolbe lanta. E di e hustu ta cay mil bia, ma e ta bolbe lanta. Bo ta ei? E laga mi bisa bo algu dje yu di Dios. Bo ta akinan. Bo bai ariba, bo ta creciendo den Señor. Bo a cay tiki. Bo a cay. Pero bo ta bounce bai ariba bek. Bo bolbe cay. Bo bòs bai ariba, bo bole kai. Final di kuenta bo sa kon ba kana, ariba ba bai. Ba kana zigzag si, aleluya. Ba kana den zigzag si, pero ariba ba bai. Bo teba mainta. By the way, mi tin di bisa bo mainta. Riba e machine di ECG ku ta marka bida ei, bo ta ei, e ta bai ariba, nos yama e QRS complex, despues e ta bin abou. Anto e e e tin e wave, e Q wave, e R i e T. Awel, tanten e ta bai ariba bin abou no, ke men tin bida. Ora e lin bira stret, pit, pit, pit. Pit pit bo t'ei, bo ta morto. Ke mi awe mainta yama Dios danki p'e aribanan, yama Dios p'e abounan. Pero mi ke pa bo sa, ora bo ta kana ku Señor, bo no ta kai mesun abou. Pasobra den pasado no, ora bo faya ki hende aki, Den pasado no ora reclamado di bis'é, Kidó mi no bole ripití un bia mas pa bo. Bo ta ei? Den pasado bis'é, Bin un bia mas, bo ta bole aña. Bo ta ei? Ha? Mi bia aki bis'é, Pordoná mi. Ta duel mi. Bo ripara bo no ta kai mesun abou ku antes mas. Bo ta awe mainta. Bo ta kresiendo den Señor. I ta den bo ta krese, bo ta den perfekshon awe mainta. Ke no laga e diabel si bo sinti Ku bo ta saki un kaida no keme nada. Lanta ariba, pasobra e Yu di Dios ta kai lanta si, e ta kai lanta si, ma su direkshon ta ariba. Zigzag pero ariba. Bisa e hende, zigzag pero ariba, zigzag pero ariba, zigzag pero ariba. Bo no ta kai te abou mas. Den pasado bo bis'é no, bin pa pone un di dos zembla of un di tres zembla. E bia bis'é, Tata pordon'é, pordona mi. E Dios bo ta sirbi awe mainta. Oh, awe mainta, Señor, pa si bo duda ku bo ta yu di Dios. Pero awe mainta e ora ei, wak, anto mi ke bo mira awe mainta e manera pa bo resistí e tempu di desierto aki. Versíkulo, e ta bisa Hesus, si bo ta yu di Dios, si bo duda, Hasi pia di bira pan. Ta mira kuenta e tenta bo, ku kiko ta. Ora ya bo ta tenta bo, no, pa si bo duda, e ta pone nèt e kos ku bo ta débil den dje. Na e momento Hesus tin hamber, e ta bis'é, Ata pan aki, hasi pia di bira pan. Diabel lo tenta bo, no, den bo debilidat. Kurason Beibel ta bisa, e ta manera un leon ku ta gruña. Buskando ken e por devorá. Nèt den bo momento di debilidat, bo tin hamber, ata pan ta bin. Anto ki sorto di pan bo ta hebe mainta? Pan ku ta fet. Le manda kos ku ta fet. E ta notabel, e ta notabel kon diabel ta astuto si, bo sa. Astuto, astuto ruman. Bo ta mal frustrá mas ku nunka, bo ta mal rabiá, bo ta yega nèt na e tokenan, bo ta pasa den bo brònnan, bo ta frustrá kon ke drenta. E último florin ku bo tin pa bin kuminsá pa bin kumpra einan, un juice einan, djòp no ke drenta. Bo ta mira bo brònnan sintá nan kuadro ku bo kue djòp huntu nan sintá na porta dje chino. Ey! Ey! Unda bo ta? Bo bo no dal nada? Ey, bo bisa den bo frustracion no. Solo ta kima den merdi den dos ora no. Bo ta keda wak den ki bo ta bebe? Ey, bo bo ke bo ke bo ke bo ke bo ke un brai? Bo ke? E ruman por bo pensa, ata bo memey di nada trobe. Diabel ta astuto. Sabi ku den bo debilidat diabel ta astuto, pero bo mente sabi ku Señor sa tur kos. E di ku Hesus hasi piedranan aki bira pan. Versíkulo kuater, wak ku Hesus ta kontest'é awor. Anto aki nos ta bai bo mente. Hesus ta kontest'é ta bis'é, Ta pará skirbí. Anto mi ke pa bo sa bo mente, bo sekreto pa viktoria den bo tempu desierto, bo mester sa kiko ta skirbí. Ma skirbí ta loke Dios a papia, Dios, loke Dios a deklará a wòrdu skirbí. Bo ta ei? Ta e palabra skirbí ta loke Dios a deklará, loke Dios a revelá, loke Dios a bisa, loke Dios a anunsiá a wòrdu skirbí. Oké? Ta p'esei Hesus a bis'é, Ta pará skirbí. Hende no lo biba di pan i awa so, ma di tur palabra ku ta sali for dje boka di Dios. E ta bolbe tenta Hesus un tiki mas, ha? Ban, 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 ban bai siguiente tentashon. Brevemente bisa kiko ta para skirbi. E segundo tentashon. Wak, versíkulo sinku. I e ora diabel ta hib'é na e stat santu, e ta pone para riba e peníkulo di tèmpel. Versíkulo, versíkulo seis, oké? Tin bia, anto, den tèmpel, unda ta hib'é? Den simbólikamente den tèmpel, tin bia skucha bon, te asta den misa diabel di tenta bo. Ey, tin bia asta den misa e ta manda un hende pa provoká bo. Bo ta ei? Ke mi laga mi sa, ora bo drenta pueblo di Dios, no wak hende, wak Cristo. Pasobra den iglesia tambe por tin algun diablito. Bo ta ei awe mainta? Bo ta ei? An diablito no, diablon, diablo grandi. Bo ta ei? Den iglesia tambe nan ta ei. Mi ta spera ku mi ta spera ku aki den si mi no ta wak niun kaminda pasobra aki den mi ta konfia Dios ku no tin. Pero por lo general den iglesia tambe tin. Anto e ta bis'é si ke mi hendenan ku kreyentenan ku ke hasi bo duda ken bo Dios ta. Kreyente bo ta disi bo ta ke esaki? Ke bai robes aki? Si bo ta yu di Dios tira bo kurpa abou ta para skirbí lo duna angelnan enkargo di bo i nan lo bo pia lo no dal. E ta bisa Hesus, si bo ta yu di Dios, provoká Dios, skucha bon, provoká Hesus pa mustra kuantu poder bo tin. Lei bisa bo, den ora bo ta ku Satanas, diabel ta tenta bo, no? Bo no tin nada di demostrá diabel. No purba na mustr'é. No subi tereno di Satanas. Laga mi sa bo mente. Pasobra e diabel su tentashon ta pa bo subi su tereno, pa bo mustra kon fuerte bo ta. Anto ora e abra bo su tereno, bo ta basha bou. Bo sa bon bon, bo sa bon bon, bo sa bon bon kua ta bo debilidat. Anto tende bo ki, Na, mi ta fuerte, mi ta mustr'é ku si mi por. Mi ta mustra talento si ken por basha mi abou. Mi ta mustra Erwin ku kiko e hasi en por basha mi abou. Mi por sali ku ne gewoon, mi ta sinta i nan, nos ta sinta na bar, dal un, mi por hasi nada ku el. No subi tereno dje enemigo komo yu di Dios. E ke hiba bo. No subi su tereno. Pasobra riba su tereno tin bia, bo ta sali for dje protekshon di Dios. Kòrda ken bo ta. Bo ta yu dje Altísimo. Bo no tin nada di demostrá diabel. Bo no tin nada. Konfia den Señor. Bo fortalesa ta bini di. Kòrda bo fortalesa no ta di bo, ha. Bo no tin fortalesa den bo pa vense diabel. By the way, tin diabel den nos naturalesa mes. Ey, si diabel stòp di eksistí, nos ta faya tòg, bo tei. Laat mi ripití awe. Si awe Dios bisa m'a likidá Satanas, no, nos ta peka tòg. Pasobra nos tin naturalesa kaba pekaminoso. Ke mi no subi tereno, no alimentá e hende bieu ku bo ta. Bo no tin nada di demostrá diabel ku si mi por, kon fortalesa mi tin. Alsa bo wowo na serunan, di unda bo yudansa ta bin. Sigurá bo ta tende palabra di Dios. Bo ta ei? Final di kuenta, diabel ta tent'é bisa asta si ora bo lo kontest'é, ta pará skirbi. Despues diabel ta bolbe bis'é, Si bo ta yu di Dios, e ora ei mi e ta mustra tur e reino dje mundu aki. Ban versíkulo shete, rápidamente esaki aki, versíkulo shete. I Hesus a kontest'é, No tenta, no, versíkulo seis promé. Ok, versíkulo seis i versíkulo shete, e ta bisa, No tenta, ta para skirbi atrobe, ta para skirbi, bai sema na e palabra di Dios, no tenta Señor bo Dios. Versíkulo ocho, vers ocho, Anto diabel ta tent'é un bia mas. Bo bo den desierto, diabel no ta tenta bo un bia so. E ta sigui bin, ruman. E konta un tras di otro, un tras di otro. Ta bin tur hende ku a meinta e prueba, e luchanan un tras di otro, kuminsá glorifiká Dios. Pasobra bo ta partisipando dje sufrimentu meskos ku Hesus. Amen. No wòri, no wòri. Un tras di otro, diabel ta bole bin atrobe. Anto e tin berba un seru masha haltu mes, i e ta mustr'é tur e reino i gloria dje mundunan aki, i e ta bis'é un kos, un kos e ta bis'é, versíkulo nuebe, versíkulo nuebe, i e ta bis'é, Tur e kosnan aki mi ta duna bo, basta bo tira bo kurpa abou i adorá mi. Kuidou. Diabel, bo sa ki, diabel ta ferfelu, a? Diabel ta astuto. Laga mi bisa bo, Kos ta bayendo malu, kos ta bayendo malu, ma nan bisa bo kisa bo no ten un trabou. Diablo bisa bo, mira ami bendiciona bo, porque mira ami bendiciona bo, un kos bo tin di hasi. E lastu sinkuenta i algu pa sobra, mester kumpra pan òf duna un ofrenda di Dios su kousa, ora bo sali ki rato ban drenta un kasino. Anto mi meta na bo e linia. Wak diablo aki, wak e linia aki. E ta bisa Mateo kuater nuebe. Bo ta kumpra kuarenta i nuebe, kuarenta i nuebe. Òf bo ta bòlti. Bo ta ei? Bo ta kumpra kua, nu nu no skibi, no kue pèn, no kue, nu no kue pèn, oke? Oke, oke. Bo ta kumpra kuarenta i nuebe, nobenta i kuater. No bòlti nan tiki, bo ta ei? Ruman, e ta bisa bo tur e kona aki. Awèl, bo ta drenta awe. Bo ta bai awe, bo ta manda dies heldu, duru duru. Dies i kuarenta i nuebe. Dies i kiko, ruman? Bo ta aki anochi, ta ki ora bo ta kuminsha dumingu? No bo? Seis ora bo ta sinta klabá. Bo no por kere bo mes. 49, 49 den kabes. Anto tin bo gana bisa, ah, Dios ta Dios mester manda e koke, ta Dios su manera bendiciona mi. Kidou, e Satanas astuto. E di mi tur nan bo tur e kosnan aki, pero basta bo kuminsa kere den mi, kuminsa adora mi, sin rekonosé ku ta Dios. ku bo ta bo Dios, pa bo duda den bo Dios. Bendishoná bo. Ey, bo sa tende ora nan stòp di sirbi Dios, tur a kuminsá bai bon? Pa un ratu sí, wak bo kurpa. Pasobra e sèn ta bin ku yen koma huntu kuné, bo ta ei? Ta sali un kopa maña mi kit'é fo'i bo, bo ta ei? Ha? Ke men di, diabel ta astuto, mi ke pa bo sa, e ta astuto, pero ke ta konfia den bo Dios, anke bo no ta mir'é, e ta primintí bo tur sorto di kos, ke ta konfia den bo Dios. Mi sa ke un èks lo primintí bo, pero konfia den bo Dios. Basta bo bin bèk ku mi, mi ta paga tur bo debenan. Mi ta paga kolekta, mi ta paga flou, mi ta paga belasting, pero basta bo bin bèk serka mi. Bo ta ei? No bai bèk. Fe no adorá diabel. Pasobra si bo hañ'é ta destruí bo. Kimen awe meinta diabel ta astuto. Ban na loke ta pará skirbí. Anto awe meinta brevemente e próksimo dies minüt mi ke pa loke ta pará skirbí. Anto e tèks ku ruman Roan usa awe meinta tambe. Wak, wak, wak ke Dios ta bisa esaki den Promé Pedro kapítulo sinku vèrsikulo seis te ku dies. Promé Pedro kapítulo sinku vèrsikulo seis te ku dies. Promé Pedro sinku vèrsikulo seis te ku dies. Bo ta tende awe mo kon pa bo pasa e tempu aki mas ku vensedor. Ya bo tende hopi kaba, bai na e palabra, p'esei sigui tende e palabra di Dios. Kada bes ku e porta e habri, drenta. Djarason anochi bin tende Bijbel studie pa bo sa mas di e palabra. Alimentá boso ku e palabra. Bo ta mira, ora bo ta ku e palabra, manera diabel bin bo tin kontesta p'e. Manera diabel bin tende aki, ta pará skirbí, Mi Dios a bisa mi, mi sa. Anto, bo sa kiko a bisa bo? Despues ku Hesus a kontest'é tres bes pará skirbí, diabel a huyi. El a bati retirada. Laga e buska un mas fásil. El a pone diabel na kareda. Tende Señor aki. I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, pasobra e tempu di desierto ta kòrtiku, Ta dis un par di dia, cuarenta dia Jesus a sufri. E Dios di tur gracia, kende a yama boso, no, versiculo seis, foi versiculo seis, bamo a versiculo seis, versiculo seis, versiculo seis prome. Tende Señor aki, Humia boso mes bou di e man poderoso di Dios. Ke bo ta pasa un tempu difísil, un tempu ku kos ta bin abou, pero no ta nada. Humiyá boso mes bou di e man poderoso di Dios. Ke bo ta bin un tempu ku bo ta parse ku bo ta bin abou, manera ku ku bo ta bo ta asta pun hende ta puntra asta bo no kier pas'é. Ta kier ku a pas'é. Ta maldishon e tin, ta kier pas'é. Humiyá bou dje man poderoso di Dios, pa na e tempu apropiá e por halsa bosnan. Sabi, mi ta ripitié, bo sa kaba, un edifisio promé ke bai ariba, bo tin di koba fundeshi bai abou. Ki mi entiende awe, baka debe sa Cristo, Dios a bete edifica bo den un edificio grandi, pero prome ke edificio bai ariba, bo tin di coba, keda coba den tera mori, te ora bo dal den duru. Te ora dal den duru awe mainta, ta riba duru Dios ta edifica. Prome ku un mata bai ariba ta manda rais bai abou. Ke mi si awe bo ta bisa mi ta kabe kompronde Dios, e kosnan kontrario, Dios ta bon bezig ku bo. E kos ta bira peó promé ku bira mihó. Desierto ta bin promé ku e tera primintí. Nochi ta bin promé ku di dia. Yoramentu por dura henter anochi, ma goso ta bin den mainta. Sigui konfia Dios awe mainta. Versíkulo shete. Tira tur boso preokupashonnan riba dje. Tira bo preokupashon, Señor, abo lo sa. Den tempu di desierto, no preokupá bo, Dios lo proveé pa bo. Bo no a mira El a habri shelu, mana kai riba su pueblo? Bo no a mira El a habri baranka, awa a flui? Bo no a mira El a manda nubia pa kubri e solo kayente ei? Bo no a mira ora kolebra ta pika nan? El a bisa Moises pone un kolebra un staka, anto ken ku mira ta wòrdu saná. Sabi ku den bo desierto Dios lo proveé tur loke bo tin mester pa pasa e tempu ei mas ku vensedor. E lo perkurá pa bos. Versíkulo ocho. Ocho. Sea sobrio sí, pasobra boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devor'é. Versíkulo nuebe. Ma resistié firme den boso fe, keda kere. No entregá. Sigui bin. Entre mas duru e lucha ta, e bisa bo no bai mas, mustr'é ku awor bo ta bai. Bo tei? Awor mi ta sigui resa. Ora bo sinti bo no ka ni resa mas, bo no ke kanta mas, resa tòg, ruman. Anke bo no sinti gana di resa, resa. Bisa Señor, Señor, mi ta na rudia, mi tin gana di resa, pero tòg mi ta resa. Señor, mi ta tumba aki bou, mi ta sinti mi ta un frakaso, pero tòg mi ta bin na bo, Señor. Mi ta primí di tur banda, Señor, pero tòg mi ta bin na bo. Sigui resa, ruman. Para firme den boso fe, sabiendo ku boso ruman den henter mundu ta pasando dje di mesun eksperiencia i sufrimentu, versíkulo dies. Anto awor, awor e kos ta bin. Awor, awor tin kos. I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, e tempu di desierto, e tempu di sufrimentu, tende bo Dios aki, e Dios di tur grasia. E Dios, e palabra grasia ke men, esun ku por bendishoná bo ku tur kos, e Dios di tur grasia. Kende a yama bo? En bes di bo siña bo nòmber obviamente, e Dios ku a yama mi pa su gloria eterno, e mes lo perfekshoná mi, e mes lo konfirmá mi, e mes lo fortalesé bo, E mes lo stablesé bo. Ku otro palabra, esaki palabra di Dios ta bisa, ta para skirbí ku den e tempu di bo prueba, e tempu di desierto, e tempu ku Dios ta usa pa Dios perfekshoná bo, pa Dios konfirmá bo, pa Dios fortalesé bo i Dios establesé bo. O, na Dios sea gloria pa e tempu ei. Pasobra e hende ku mi ta awe danki Dios pa desierto. Skucha bon, laga mi laga mi splika bo brevemente ke e palabra nifiká. E palabra lo mi perfekshoná, ke mi Dios usa e periodo kòrtiku ei pa e hasi bo e instrumento ke ke pa bo ta. Bo ta habi mainta? Ok, mane Ruan a bisa mi, e ta usa e kandela ei pa purifiká bo, pa kita e e e tin bia nos tin kos den nos karakter, den nos personalidat ku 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 bo sa ku ku Dios no por usa nos asina aki. Ok, tin bia Dios mester tin bia nos tin punta hopi skèrpi, tin nos ku lenganan hopi ferfelu, bo ta ei? Ku Dios mester mula nos lenga un tiki, e mester pasa veil, e mester pasa kuchú, skur papir, mi sa kiko mas, kandela tin bia. Bo ta ei? Pa nos ta e instrumento ke ke pa nos ta. Tin bia pa nos siña konfia den Dios di bèrdat. Tin bia prueba, bisa mi, ora bo pasa den prueba tin bia bo no ta bira un otro hende? Bo mira tin bia ora bo pasa den kosas mas, e ta prepara pa bo ta e instrumento. Anto laga mi bisa bo un kos bunita. Bo sa ku ora bo pasa den kos, bo mira kon Dios a traha ku bo, veilá bo, mulá bo, primí bo, bo sa, pa bo ta su instrumento. E no a bisa bo, boso ta e klei den mi man. E ta primi, e ta squeeze, e ta primi. Pa Dios hasi bo instrumento ku e ke pa bo ta. Bo a ripará ku hopi bia despues ku bo pasa den kos, bo tene ku ministrá na otro hende? Awor, ora bo pasa den kos, awor bo komprondé esnan ku ta pasando den kos. Awor bo tin simpatia, awor bo tin empatia, awor bo ta komprondé otro, awor bo a siña stima di bèrdat, awor bo no ta e husgadó mas, bo no ta e arogante mas. Awor Dios por usa bo. Pasobra ta hendenan ku por komprondé otro, ku tin, ku por, ku por para den sapatu di otronan Dios ta usa. Si no bo ta un husgadó, bo ta bira un hende, bo ta kere bo ta mihó ku tur otro hende. P'esei Dios mester krak nos promé ke usa nos. Amèn. E ta pasa nos den kos pa nos ta instrumento ke ke pa bo ta. Ma ainda mi ke pa bo sa e kandela aki pa final di kuenta Dios mira den e ora ei, mira su karakter reflehá. Dios ta perfekshonando nos pa su uso. I pa su gloria. Stop di murmurá awe mainta, laga Dios hasi su trabou. Amen. E di dos kos, Dios lo konfirmá bo. Ke mi den e prueba ei, Dios ta konfirmá hasi bo sa ku bo ta di Dios. Bo ta awe mainta? Bo sa den bo prueba, bo ta sa ku di bèrdat bo ta di Dios. E manera ku Dios traha ku bo, bo ta bisa, Si no ta pa Dios, unda lo mi ta awe? Bo ta bai sa no ku bo ta di Dios. By the way, bo ta bai sa tambe ku bo Dios ta fiel. Bo ta ei? Bo ta siña konfia Dios. Bo a mira, no ta tin mana, kuminda, ma el a manda awa. El a manda mana. No ta tin kuminda, ma el a manda kuminda. Bo ta sa ku Dios ta ril. Dios ta konfirmá. Bo no ta papia mas di mi ta pensa. Bo ta bisa mi sa. Manera e tekst ta bisa, I nos spiritu ta duna testimonio ku nos ta yunan di Dios. Ta ora bo pasa den ko, anto mira kon Dios a mantené bo tòg. Bo a kome tur dia, bo a drumi bon tur dia. Ruman, bo kuentanan a wòrdu pagá bon sa di unda, pero bo a halsa bo wowo na e serunan. Di unda bo yudansa a bin? Bo yudansa a bini di Señor. I awor bo a wòrdu konfirmá Ku bo ta un yu di Dios. Amen. Ke men sabi ku prueba ta prepará bo tambe. Lo e fortalesé. Ok. E, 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 e ta, e, e, e ta e di dos kos, lo e konfirmá bo. Di kuater kos, lo e konfirmá bo ku bo ta di dje. Lo e konfirmá bo ku e ta ku bo. E ta, bo ta bai siña konfia Dios. Bisa mi ku den prueba bo no siña resa mas tantu. Bo no ta resa mas tantu. Bo no ta buska Dios mas tantu. Bo no ta konfia Dios mas tantu. Anto den prueba e ta konfirmá ku e ta ku bo. Bo sa ki ora e tres hebreonan sa ku Dios ta ku nan? Ora nan ta tirá den e tanke di kandela shete biama kayente. Anto ora e kandela ta kima esnan pafó, Rei ta para wak i tin un di kuater ta kana. Anto loke Dios ta bin mustra bo, ku den bo kandela e ta ku bo. E mesun di kuater ku tabata ke tresnan aya ta ku bo den e prueba ki awe mainta. E mesun Dios ta ku bo awe mainta. E ta konfirma e kosnan aki na bo. E di tres kos, lo e stablesé bo. Wak, bo ta bira resiliente, fuerte. Bo no ta kibra fásil, ruman. Mi ke pa bo sa bo mainta. Mi ke pa bo sa ta bai fortalesé bo. Ora bo pasa den prueba, no bo ta bira fuerte, ruman. Kiko ta? No ta basha bo bou mas. Bo ta ei? Kiko ta bo no ta basha bou mas? Bo ta bira mas difísil pa kibra. Prueba ta saka lo mehor di bo. Bo ta ei mainta? Forsa kontrario no ta hasi bo build múskulo. Tur kos si bo ke desaroyá, bo tin di pusha kontra kosnan kontra bo pa bo desaroyá múskulo, pa bo bira fuerte. Kos ku ta pusha den bo direkshon no ta hasi bo fuerte, e ta hasi bo débil. Ta forsa kontrario, ta pruebanan ta hasi bo fuerte den Señor. Ke mi si bo ke ta fuerte, si bo ke tin un fe fuerte obviamente den Señor, Dios ta manda pruebanan sigur. Number kuater, e tekst ta bisa, E mes lo stablesé bo. Anto e palabra stablesé ke men bo no wòrdu mové fásilmente. Lo bo siña konosé Dios. Ku kiko ta lo no move bo nunka mas di Señor. Laga mi sa bo bemei hinta tan tempu no a pasa den prueba bo no ta niun kaminda ainda. Bo mira Pedro na ki tur broma ki Pedro a bisa dilanti Señor tende ki Ami nunka lo bandoná bo. Bo ta kòrda Pedro? Nunka lo mi bandoná bo. Tende ki no laga nan yega ni seka bo, pasobra ami nunka lo bandoná bo. Tende Señor kuné aki. Pasobra pasa su prueba ainda. Hesus di kuné aki, Mi amigu Pedro, promé ku gai kanta no, bo a ninga mi tres bia kaba. E Pedro ei ku ta pretendí ta fuerte no ta niun fuerte. Ma e ta pasa su prueba. E ta kai. Un momento e ta bai piska bek di nobo. E ta pasa den e tempu di kaida, e tempu di desierto, e tempu ku nan a puntra, Ta ke a bai robes aki? Ata nos maestro a muri. Ma despues djei no tin mesun Pedro mas. Ta un Pedro ku ta baranka. Ta e Pedro ku despues djei ta kuminsá prega evangelio ku poder. Ta e Pedro ku final di kuenta Bia pasa la ninga Hesus, bo sa ku e ta muri? E ta bisa nan, No krusifiká mi manera mi maestro, sino kabes abou. Ke mi sabi ku ora bo pasa kos, no Dios ta hasi bo fuerte, ekipá bo pa di bèrdat bo ta bon establesé un konosementu di Dios. Na final, den prueba di Dios a revelá ki klase di Dios bo ta sirbi. Laga mi bisa bo, bo ta siña konosé Dios. Bo por tende e mensahe fei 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 púlpito, fei fei stage. Pero bo sa unda bo ta konosé Dios di bèrdat? Den bo pruebanan. Bo ta tende, bo ta sa di Dios fei mensahe. Bo ta sa e palabra fei dje mensahe. Ma bo konosementu personal di Dios ta bin fo'i bo pruebanan. Pasobra na final asi bo ta papia. Na final asi bo ta papia. Bo ta bisa asina aki, M'a pasa dor dje pruebanan. M'a pasa dor di e awanan, pero ainda mi t'ei. Mi a wòrdu primí di tur banda. I atrobe mi ta wòrdu primí di tur banda, pero mi sa ku mi Dios lo no permití mi wòrdu plechá. Paso e forsanan por prima, ma tin un momento manera un spons, Dios a bisa, kita tur e preshon i e spons ta kue su forma bèk. Bo ta ei? Bo ta papia asina aki, Señor di wak, mi ta, mi no ta mira salida. Bo ta ei? Bo no ta mira salida. Wak kon fuerte bo a bira awor. Mi no ta mira salida, pero mi no ta desesperá, pasobra mi sa ku mi Dios lo habri un salida. Mi sa ku el a habri laman kòrá. Mi sa ku lo hasi mana kai for e shelu. Lo bo ta papia di mi sa. Bo ta sinti bo bandoná dor di pruebanan, pero bo bisa, Pero mi sa, mi no ta desampará, mi n'ta mi so. Bo ta bisa, Mi bo ta tumbá abou siki bou, pero mi no ta destruí. Mi no ta destruí. Bo ta papia diferente despues di bo prueba. Bo ta bai establesé den Señor. Bo ta bai ta firme den Señor. Bo ta bai ta su instrumento. I lo bo bisa manera apòstel Pablo den Romano ku mi ta terminá awe mainta. Anto mi ke pa bo sa den por ehempel bo komprondé e seizoen aki pa bo pa bo komprondé. Bo sa dikon? Mira wak wak ke a pasa ku Hesus aki. Hesus a dura kuarenta dia so den desierto. Dikon? El a keda konfia riba su Tata, el a keda hasi orashon, el a keda yuna. Bo ta ei? El a keda bai na e Palabra. Nota? Mi keda bai na e Palabra. Beibel dice, el a yuna i hasi orashon. El a keda buska Dios, el a keda konfia den Dios. El di, Señor, mi sa ku mi karga ta duru, pero mi sa ku bo ta sostené mi. Anto kuarenta dia, na final di kuarenta dia tendé ki Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungí mi prediká libertat n'e katibunan, e aña agradabel di Señor. Bo a mira, el a permanesé. Pero djaya banda, esnan den desierto, ku n komprondé nada, E e pueblo di Dios den Egipto, ku a sali saka for Egipto, ke ta murmurá kontra Dios, ke ta zundra Dios ketu bai. En bes di bai Dios su palabra, ke ta lamentá, Ai, mi no ta bai misa mas, mi no ta kiko mas, e Dios aki a fayá mi. Ke ta murmurá. Bo sa ke a pasa nan? Bo sa kuantu mester a dura si nan a kana direkto for di Laman Kòrá pa e tera primintí? Kuarenta dia. 40 dia bira 40 aña. Anto by the way, mayoria a muri den desierto tambe sin drenta. Pasobra nan no por a konfia Dios. P'esei awe meinta sigui e ehèmpel di Hesus. Keda resa, keda bai den e palabra, keda bin tende su palabra. No entregá, bisa diabel bai fo'i mi. No, no, skucha e mensahe awe meinta, aplik'é na bo bida. Bo ta deskubrí ku bo ta pasa e kuarenta dianan aki mas ku vensedor. P'esei Hesus a bisa, e ta un ehèmpel pa nos. Anto na final bo ta papia asina aki, e e ora bo pasa no, bisa mi, lei mi sa tin biaha na final bo por keda sin pluma. Pero bo ta mas fuerte si, ha? E konosementu di Dios ku bo tin no ta kikuta, ruman. Lo bo papia asina aki, ta mi orashon ku aske lo bo papia, Romano kapitulo ocho, terminando e versíkulo 31, Romano ocho, 31. Bo ta bisa, Ma pasa dor dje tormenta permití. Romano ocho, versíkulo 31. Yahweh mente, mi ke bo deklar'é huntu ku mi. Deklar'é huntu ku mi, Yahweh mente. Kiko nos lo bisa anto di e kosnan aki? E pensa, aktitut aki bo mester tin, e mentalidat aki bo mester tin ora bo ta den bo desierto. Ata e mentalidat pa viktoria aki. Si Dios ta pa nos, si Dios ta ku nos, ken por ta kontra nos? Ke men den desierto, Dios ta pa bo, niun hende por kontra bo. Oh, versíkulo 35 awemente, vers 35. Bula ban versíkulo 35, vers 35. Ken lo separá nos dje amor di Dios? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger òf spada. Wak bo ta bisa, asina bo tindi papia. M'a determiná, mi a disidí ku Nada ta separá mi dje amor di Dios i su kousa, su iglesia na mi yamado. Nada ta separá mi. Bo a determiná sabiamente ku nada, niun hende, ni nada no separá mi dje amor di Dios. Versíkulo 37, vers 37, 38, 39, vers 37 awor. Anto wak kon bo ta papia aki den tur e kosnan aki, den e desierto aki. Den e tempu difísil aki, bis'é huntu ku mi awe mainta, Mi ta mas ku vensedor. Bo ta vensedor kaba. Señor a mira bo kaba mas aya dje desierto. El a mira bo na e otro banda kaba. El a mira bo ku palma den man ta kanta kantika di Toria awe men ta kere ku e seizoen aki Señor sa di dje, pero ya el a mira bo n'e otro banda. Bo ta un vensedor awe mainta. Den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Vers 38, terminando awe men, vers 38, Pasobra mi ta konve, papia asina aki, mi ta konvensí, esaki mi a determiná, bisa unu ku awe mainta, mi ta konvensí, mi a determiná, mi a disidí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipado, ni kosnan presente, ni Kosnan futuro, ni podernan, vers 39, vers 39, ni haltura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá, ni un hende, bo tende? Ni un demonio, nada kreá lo separá mi di amor di Dios ku ta den Kristu Hesus nos Señor. Na dje sea gloria i mahestat den iglesia pa semper i semper, i laga e pueblo di Dios bisa, Amen! I bisa bo meinta, Den tur kos aki, den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor. Lanta para bo mainta. Den e desierto aki tambe, den e pruebanan aki, den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor. Kere bo pia bo mainta pa kanta alabansa, no preokupa bo. Despues ruman Rowan deklará bo mainta, konfirmá un bia mas ku nos ta mas ku vensedor. Ku e tempu kòrtiku aki debe trese un peso di gloria. Pa kanta alabansa, no no preokupa bo. Despues ruman Rowan Un orashon di konfirmashon awe nos a seya e pueblo di Dios aki. Ken ke bisa Señor lo mi no bandona bo, mi no ta bandona bo, mi ta kla pa sigui all the way. Okay. No, no preocupa bo, bo no mester di tin temor. Den mainta lo tin goso, problemanan lo no tei mas. Pasobra mi amigo, pasobra mi amigo Cristo lo seca tur bo lagrima. I si bo kurason ta tristu, bo kurason ta Jesus, alsa bo man, alsa bo man i deda. Bisa, bisa ku mi lo logra, bisa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importa, no ta importa kon duru E lucha ta den bo man, den bo man, mi mi. Ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos, den dje mi por. No ta importa, no ta importa kon duru e lucha ta den bo man, den bo man, mi bida ta. I ora prueba bini. I ora prueba bini ku kasi bo por soportá. Mi amigu i ser kerida, niun no por duna. Banda ku Cristo ta bo amigu, Cristo ta bo amigu, i e lo kita tur dolor. I si bo kurason ta tristu, kurason ta. Alsa bo man awe mainta. Bo man i deklará, Mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha. Den bo man, den bo man mi bida. Ku Kristu lo mi vense, ku Kristu lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. I ora prueba bini. I ora prueba ku kasi bo n' por soportá. Bo n' por soportá. I amigu i ser kerí, amigu i ser niun no por duna bo man. Kòrda ku Kristu ta bo amigu. I E lo kita tur doló. I si bo kurason ta tristu, djis halsa bo man, halsa bo man i deklará awe mainta, Mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. Ku Kristu lo mi vense, ku Kristu lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, ku mi lo logra. Mi ta un vensedor. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. Ku Kristu lo mi vense. Ku Kristu lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. Gloria na Dios. Aleluya. Mi ke bisa un bia mas si bo sa ku Kristu a hasi bo un vensedor. Hisa bo man na laira si bo sa ku Kristu a hasi bo triunfá awe mainta. Riba tur prueba, riba tur karga. Den bo tempu desierto no ta importá. So Kristu a mes a establesé bo. Ta Kristu mes a hasi bo vensedor awe mainta. Aleluya. I laga nos resa awe mainta. Tata, nos ta yama bo danki un bes mas pa bo palabra, o Señor Dios. Awe mainta nos ta konfia ku ta abo mes ta esun ku ta establesé nos riba e baranka fuerte ku ta abo, Señor Dios. Nos ta nos ta konfia ku abo ta pone nos para firme riba bo palabra, Señor Dios. Ku aunke por bini prueba, tormenta, kiko ku ta ku ta bini nos kaminda, Señor Dios, nos sa ku nos ta ankrá fuerte den bo, Señor Hesus, den bo presensia, den bo palabra, Señor Tata. P'esei awe mainta, o Señor Hesus, laga nos keda kana ku e konvikshon ku bo ta ku nos, Señor Dios. I laga nos keda kana ku e konvikshon ku tur kos ta pa un tempu kòrtiku, Señor Dios. Ku nos por tin e fe, Tata, ku apesar ku nos no ta mira, nos sa ku nos lo yega na e destinashon final, Señor Dios. Nos sa ku abo lo hiba nos na e destinashon final, Señor. P'esei awe, Tata, nos ta pidi pa bo inkris, o Señor Dios, pa bo hasi nos fe mas grandi, Señor Dios, pa nos por keda kere i perseverá, Señor Dios, apesar di tur, pero tur kos, Señor Dios. Bendishoná bo kongregashon awe, Señor Dios. I e siman ku ta bini aki, Señor Dios, guia nos, Señor Dios, pa medio di Bo presensia, pa medio di Bo Spiritu Santu, Señor Dios, pa nos por keda kana di viktoria pa viktoria, Señor Dios. Nos ta yama Bo danki pa tur kos, i nos ta bisa awor ki den e nòmber poderoso di Cristo Jesus nos ta bisa, Amèn. Dios bendiciona bo. Bo ta invita djarason anochi nos Bijbel studie. Kòrda bon esun su sekreto. Ta para skirbí. Ke mi bin keda tende Dios su palabra. Nos por daba otro siman, djasabermente, djarason, tur ora bo por bin. Bijbel studie, bo ta konosé palabra di Dios profundo. Dios bendishoná bo, ke pas di Dios keda ku bo. Di bèrdat, mi smbia mas den tur e kosnan aki. Nos ta mas ku vensedor. I ora. Prueba bini ku kasi bo por soportá. Ki amigu i ser kerinan yu no por duna bo man. Kòrda ku Kristu ta bo amigu i e lo kita tur Doló si bo kurason ta tristu Kurason ta Djis alsa bo man Alsa bo man i de Bisa mi sa ku mi lo logra Mi sa ku mi lo logra Mi ta un vensedor No ta importa kon duru e lucha ta Den bo man mi bida ta. Ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tur kos. No ta importa kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida. Mi sa, mi sa, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida. Cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos. No ta importa, no ta importa con duro. E lucha ta den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man mi bida. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man mi bida. Aleluya! Ku e pas di Señor keda riba abo. Ku e amor, ku e amor di Señor keda riba bo. Ku e gracia di Señor keda riba bo. Ke nos yega n'e final i e seka lagrima ke duna bo forsa pa vense. Ke nos yega. Santu, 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 Dios omnipotente, Dios ku lo manda den eternidat. Jesus' feet till we meet, till we meet. God be with you. God be with you. God be with you till we meet again. Amen. God bless you. Meet till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you. I say, God be with you. I say, God be with you till we meet. Ah. Hallelujah. My God, my God, my God, how excellent is your name. How excellent is your excellent is. All right. God be with you till